Khabai khubai lamsogo. Congress BJP yagar phaiyarok khabai khubai lamsogo. Congress BJP yagar phaiyarok khabai khubai lamsogo. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Duma Bodo long live. Duma Bodo. No hambai tini Saltang Jamir toisa bisi bai khopjak je kudung bangmani program o. To oro o program ni bising toino tini BJP, bishes khe Jumla Mithyabadi Party BJP yakarwi 11 poribar, 40 voter, Tipra Motha Party Bubagrani je twi duma bai Bubagrani party no hamjagwi bok samung baksa khai samung khaina hinwi Tipra Motha phai bok bana rong phaikha. To ang bongno twnwi khabai khubai lamsogo, agami dino chwng joto thansa khaiwi chini je manthai sokthai, bishes khai chini sangbidhanik odhikar, gonotantrik odhikar, chini je fundamental odhikar no twiwi chwng choba chwng jari tongnai, to tini jara hino phai chwng bai join khai phainai rokno agami dino chwng joto thansa khai chwng choba khainani bagwi chwng prostut wngjak. Wngkha 48 Koromsora Assembly ni bisingo 48 Koromsora Bidhan Sabha, nini TTADC hingkai nini 7 nong Demsora, Kochusora, Salthang Jamir toisa bisi. Yakar phaimani khe bishesto dukhu bishoy karon bai ang phaimani. Ang Congress ni chini 48 Koromsora Mondol ni president, ano Mondol president bananjakha. Er bade prothom dayo tongmani khai 48 Koromsorani Congress ni kaisa ano General Secretary bananjak. Er bade rojakha 48 Koromsora Bidhan Sabhani block president hisabwi rojakha, onek bibhinno rojakha, thokai jagai banijakha. Oboni jokhon election ongphogo khai 8 tarikni jora khaioi 2 tarik obdi porjonto je kormochari election hoite je polling counting agent porjonto thamani, oboni kono rang ano khokchapung rojak liya. Er bade ani basa nogo je osusto haya onek kalai tongkha 2 bosorni kokoi, ang kunu bono chikitsa khainani somoi porjonto manliya. Obo ano kunu ani netarok ano totho lanai kwrwi, bono ang tini toksa masa ragai phung matai roi manliya, kuno hospital telangwi kuno jaga chikitsa khai manliya, ani basa thwi thangkha. Obo kuno totho lanai kwrwi tabuk porjonto eswk din bo gano mithabadi opoprochar hisabwi ano neta banai tonkha. Tini kuno sujug subida sorkar kwrwi angbo sio, sujug subida mannalai barthirodi. Sadharanto ani duty khaimani kormochari election ni jora khai porjonto je polling agent duty je khaimani chwng thanai Bidhan Sabha election daio horo je Solinta SDM office daio chwngno jokhon Congress ebong Tipra Motha CPM ni borokno kutul di hinwi jokhon BJP ni borok bai horni 12ta somoi rwkjak phugo, aiphukale chini netarok si siya. O somoi de chwng oro jodi bisingo jodi gondogol wngkha chwng chini jot thwikamung. Obo chwngno ta hinwi rang rwjakya. Obo tei khe chwngno haikhe thokai tonjakha. Obo hahai ang je thokai jaktai khaioi, ang joto borokno sago, obo hai khe aro ta thokai jakthung. Jara je kono party kono dus ya, joto party no gam. Kintu chwng tabok chini nok bisingo jabra buhut bangwi thangkha, gora ongjak achukwi maya, o gora no phaklainani hinoi chwng kono Tipra Motha no tabok hamjagwi phaimaniya. Chini raja no chwng support khainani, chini nokni jabra no chwng phalnani, chini tongthai jaga no chwng bobisoro chwng ondokar mangla kha hinoi chwng hamjagwi chwng tabok kam tangnai hinoi chwng Tipra Motha no romphaimani raja no chwng phan chubanani bagwi. Aswkno ani kok. Ani bumung Watwimoni Tripura, Satai Gering Parani.